tenniḍ a Waɛli. Wellah, ak ferḥeɣ aṭas, aṭas i teqcict-agi yernan akka ar ɣur-k. Tanemmirt a Ǧaɛfeṛ. D acu, ula d keččini atan tferḥeḍ. Deg ṣṣbeḥ tiqejjarin-ik ur ḥbisent ara. Awi-d igaṭu, awi-d igazuz. Wellah, ur k-skiddibeɣ ara a Ǧaɛfeṛ. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Sslam ɛlikum. Lɛeslama a Ṭaher. Ad k-ihna Rebbi a Ṭaher. Nniɣ-ak ferḥeɣ aṭas, aṭas. D acu kan, tameṭṭut-nni-inu cukkeɣ ur tefriḥ ara aṭas. Acuɣer mačči d aqcic i yernan ar ɣur-neɣ d amenzu? Ur tessineḍ ara tiyawin. A wellah ar tefreḥ ula d nettat. D acu? Wa tameṭṭut amek? Mi ara tili s tadist-is tamezwarut, ad tettmenni d aqcic, d aya. Wellah, wellah a Ǧaɛfeṛ, ar ɣur-i taqcict-agi tif 10 warrac. D awal. Ɣur-k lḥaṣun, ur nettɛeṭṭil ara ɣef imensi. D aggaḍ tuɣal. Akka, ar ticki. Anɛam. Ɛeslama-nwen. Kulci mebruk a Waɛli. Ad k-ihna Rebbi a Ǧaɛfeṛ. Ṣaḥḥit ay uḥric, ṣaḥḥit. S lxir fell-awen. Ɛelǧiya. Labas, ur kem-yuɣ wara. Ɛeslama-m a Ḥayat. Allah yesselmek. D tawenza taseɛdit, ncallah. Ad k-ihna Rebbi. Amek akk i tettilim? Allah yesselmek. Anda tella tefruxt-nni a Waɛli? Tḥar yemma ad tt-twali. Attan di tɣurfet ar yemma-s. Wellah ar ḥareɣ a mmi. Ruḥemt, ruḥemt ad tt-id-twalimt. Aya nmeqqer ad ten-id-nfak deg uṣalun, a Ǧaɛfeṛ. Kecmet. Ah, d kunemti aya. Ɛeslama-nkent. Kulci mebruk. Mreḥba yes-kent. Taseɛdit tamerbuḥt. Allah yesselmek. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. S lxir a yelli. Tamanna Ɛelǧiya. Ayen akka teqqimemt alammi d tura? Deg ṣṣbeḥ ttṛaǧuɣ-kent. D ayen a yelli, yella wayen i yi-yeṭṭfen. Mi neqqim ad m-d-ḥkuɣ. Amek i k-tsemmaḍ? Tiziri. Wali-tt ma tseḥḍer Tiziri. Allah ibarek. Allah yesselmek. Bismillah. Lmelḥ umellaḥ yifen baba yerna yemma, yewwi ufellaḥ ar ttjara. Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Zziɣ-am-d s uyeffus, ayen ur nelha ad fell-am yufsus, i leɛnaya-k a nnbi amekyus. Zziɣ-am-d s uzelmaḍ, ayen ur nelha ad izger agemmaḍ, i leɛnaya n wedris amɣar. Lqad yeqqel axjiḍ-is, tiṭ ad teqqel bab-is, yella-d qqel lɛeql-is. S lfeḍl n Ṛebbi d nnbi d yisem-is. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Ɛelǧiya, sers-it kan dinna. Tucebḥant mliḥ. Tbuǧiḍ sya, ciṭ syagi. Ad tt-iḥrez Ṛebbi. Allah yesselmek. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥit. Ur tetterfad ara aṭas, maca ad twalef. Ih. Ẓid ṛṛwaḥ mi nruḥ ar tmurt, izga-d ɣef wul-iw aṭas. Yettak abeḥri turet. Imdanen-nni d nniya. Ttqadaren, steṛḥiben s uberrani. U Nna Ɛelǧiya, rqiq lḥala-s, anda ara ɣ-terfed, anda ara ɣ-tessers. Tessuliḍ lxeḍba-k. Kečč i d-yennan lehdur yecban wigi, a dayen tekcem-ik. Mačči ar Ɛelǧiya ara truḥeḍ. Akka wa ɣer Wad Ɛisa ad d-awin ṛṛay-ik uɛwij. Acu i iɛewjen deg wayen d-nniɣ? Ɣileɣ d lferḥ ara tferḥeḍ. Ad ferḥeɣ. Ad rnuɣ ad ceḍḥeɣ. Ad ǧǧeɣ Lezzayer ɛzizen, Wehran ɣef i cnan medden, lpari n leqwas, ad uɣaleɣ ɣer tmurt ireccaqen d icerfin. Imdanen smuɣbunen i wakken ad skuṭfen deg win i ten-yifen. D kečč i d nniya, mačči d nutni. Mi d-ihdu Rebbi, diri-yam lehdur-a. Nekk imi yemmut zzher-iw, kra fell-i ɛetbeɣ, ulac wara yi-iwerrten. Xzu cciṭan, d Rebbi i yettṛezziqen. Yal yiwen yefka-yas lḥeqq-is. Kemmini tugiḍ ad tbeddleḍ. Iceɣɣeb-ikem lweṛt d wedrim. Ruḥ ad tṣeddqeḍ cwiṭ. Atan ismekta-kem-id Rebbi s Nna Ɛelǧiya. Rziɣ fell-as. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma temmut, ma tettmettat, ad d-twali ssɛaya-w. Ad tt-id-smektiɣ s lḥif-is. Wanag lehdur-nni s-nniɣ, ẓriɣ ur sen-tesli ara. A tina teḥrec, ala nekk i tt-yessnen. Ah, lukan yella wamek ara s-zziɣ i Ǧaɛfer, ad gluɣ ula s mmi-s. Izmer-am Rebbi, tǧeɛleḍ tesxelɛeḍ ssɛaya. Wellah ma teẓra taseṭṭift i terseḍ. Iḥun Rebbi, lmektub-is mačči deg ufus-im i yella. Ɛelǧiya medden akk-ines, ula d argaz-iw yedda yid-sen. Xaṭer telha. Lmeɛna-s nekk diri-yi. Ad kem-ini testufa, nekk aql-i ɛedda ad ṭṭseɣ. Mi kan leḥqeɣ deg wawal ad truḥeḍ. Ruḥ! Awer tṣebḥeḍ, ncallah. Lukan ad d-iqqim yiwwas Ɛelǧiya, ad kem-ceggḍeɣ akken i tceggḍeḍ. Ay a mmi, sers taqabact-nni, ad tḥazeḍ iman-im. Yesɛa lḥeqq, d ayen kan, ɛeddit ad nfeḍret. Iya da. Ya a mmi. Ihi a yemma, ass-agi ur nettɛeṭṭil ara. Ayɣer a mmi? Ass am wass-a yettufaras. Xas iṭij-agi yettdawi ula d amuḍin, neɣ tḥireḍ ɛni ar tejmaɛt? Mačči d tajmaɛt i ɣer iḥara. D Ḥayat ur nezmir ara ad tbeddel. Twalaḍ d acu i ɣ-d-yenna ṭṭbib ass-nni? Ala a yelli, ma yella teẓriḍ ur tezmireḍ ara, xas ruḥ s axxam. Xaṭi a yemma, amek akka d-tenniḍ iṭij am wagi yettufaras? A sseɛd-iw a rebḥeɣ ma waliɣ amecṭuḥ-agi yettimɣur. D acu i t-igan d amecṭuḥ? Iḍelli kan i s-d-texḍeb setti-s. Ihi, ad d-nheggi azger, ad d-nernu iḍebbalen. Waqila teɛǧeb-ikem teqcict-nni ay. Eh, a mmi, ma teɛǧeb-iyi kan yak. A sebḥan Ṛebbi i tt-ixelqen, iban rrbeḥ ɣef wudem-is a mmi. Ihi, s acu i teffreḍ fell-i a yemma ur t-ẓriɣ ara? Ihi, a mmi, ad k-d-ḥkuɣ. Asmi tella tmeṭṭut n Dda Muḥend s tadist, kečč tesɛiḍ 4 snin neɣ 5 snin, mecṭuḥeḍ, ur cfiɣ ara. Inṭeq baba-k ar Dda Muḥend, yenna-yas: "Atan ma terniḍ d taqcict ɣur-wen, ḥṣu deg wass-a, attan d tislit-iw." Inṭeq Dda Muḥend, yenna-yas: "Jmaɛ liman, ḥaca ma tdewreḍ deg wawal-ik, nekk awal iffeɣ-d deg imi-w." Ad fell-asen yeɛfu yerḥem, refdeɣ-d iɣsan-nsen s ṭṭaɛa d ṛṛeḥma. Yerḥem Ṛebbi. Ugiɣ ad ttuɣ a mmi leḥzen d-yersen ɣef wudem-is mi yesla d aqcic i yernan. Segmi tebɣiḍ ad teḥyuḍ tameɣrust-nni? Nebɣa ad nexdem ayen yellan fell-aneɣ. Ayen nniḍen ad teqqel ar lmektub. Iḍelli ttqeṣṣireɣ kan yid-m. D acu? Di lweqt-agi, di lweqt-nni n zik-nni, mačči kif kif. Wissen ma ad qeblen annect-agi wigi? Teqqel ar lmektub a mmi. Ma d wagi i kem-ihemman, ad d-ifk Ṛebbi lmektub. Ahaw tura ad teččem. Ɣer setta. Allah ar akken, susem kan. Acu i k-yuɣen akka a Ǧaɛfer? Cwiya akka kan, ah? Wellah ar aql-i am win yewwi wasif. Neɣ am win yeṭṭsen deg uxxam, yufa-d iman-is di lexyam. Ih, win ak-d-isellen akka s yini yeɣli-d wedrar fell-as. Hḍer. Yaxi ur nesɛi ara ibaḍen, aql-aɣ d leḥbab. Iḍelli mi nella nekk d yemma di lexla, tejbed-iyi-d tiqdimin. Twalaḍ lɛahed-nni yellan gar baba-k akked baba? Tura nekk awal ssawḍeɣ-ak-t-id. Ma d kečč, muqel amek ara nexdem. Acu ak-iniɣ a Ǧaɛfer? Awal n lejdud meqqer. Nekk si tama-w qebleɣ. D acu kan, ass-a azekka, ma yella kra yellan gar-asen, ur yeqris uyeddid ur nɣin waman. Ad neqqim kan am zik. Akka? Ɛṭik ṣṣaḥa ay aḥbib. Akkagi d tirrugza. Ihi akka, ad teqqim kan gar-aneɣ. Yerbeḥ ay aḥbib. Mi d-ikker ṣṣbeḥ, atan uyefki-yaɣ. Ternuḍ ɣur-m lgaz-agi, leɛnayt-im. Ḥadret ɣef ɣelluy. Neɣ teẓriḍ, Allah ibarek, netta atan am izimer. Aḍar da, aḍar didi. Ma d nekkni tameddit, ncallah ad d-nuɣal. Muqel ziɣ. Tura ɛiwdeɣ ttrebga. Annaɣ a yelli, xas kkes aɣbel, ruḥ ad m-d-ifk Ṛebbi ccfa. Ad kem-issemlali Ṛebbi ala d lmumnin. Anef-asen i leḥwal kkaten ssirden, ruḥ ad teṭṭseḍ. Tanemmirt-im d tameqqrant a yemma. Ad kem-iḥrez Ṛebbi. Ciṭ kan ayen i yellan, tura ad d-ɛeddiɣ deg-sen. Atan ẓriɣ Ǧaɛfeṛ werɛad d-ikcim. Ad d-yuɣal umcic d tayaziḍt. Ay yesɛa ccɣel neɣ ur yesɛi ara kif kif. Izga d aḍar aneggaru di tejmaɛt. Ah buh a yemma, yenna-yi-d kan yesɛa ccɣel, ad iẓer yiwen ad d-yuɣal. Ihi dayen. Wellah lɛaḍim ar ɛeṭṭak ṣṣaḥa. Am leɛwayed-ik kan ur tettbeddileḍ ara. Ula mi nesɛa llufan ur d-tkeččmeḍ ara di lawan. Ayɣer akka ɛni? Ayɣer d Ǧaɛfeṛ i yi-iṭṭfen s wawal, iweṣṣa-yi-d ɣef yemma-s. Ih, f acu? I netta ɛni sani ara iruḥ? Teẓriḍ azekka ad yawi tameṭṭut-is ar Lezzayer i wakken ad d-xedmen ṛṛadyu. Dɣa yenna-d ma ɛeṭṭleɣ ad nɛeddi ɣer yemma. D tidet, tenna-yi ddurt-nni iɛeddan Ḥayat. Ihi s ḥellu-ines ncallah. Imi akka, azekka awi-ten-id ar dagi ad ččen imensi, yak tura d iḍulan. Ad lɛali. Di tura ad bduɣ taɛessast fell-asen. Ayɣer ala? Ṣbaḥ lxir fell-awen. Salam wa reḥma a Sima, yerbeḥ, yerbeḥ. Yerbeḥ, tura k-tt-in-fkeɣ. Attan latay. Ax tagazuzt. Azul fell-awen. Ah, xir a Waɛyi. Ça va, ur k-yuɣ wara a Waɛyi. Ça va, labas. Ça va. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Yerbeḥ a Waɛyi. Yerbeḥ. Yerbeḥ, tura k-tt-in-awiɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ, tura k-tt-in-awiɣ, tura. Yerbeḥ. Amek a Waɛyi? Cwiṭ, cwiṭ kan. Ur tessineḍ ara d acu yeḍran ṣṣbeḥ-agi di Lezzayer? Acu i yeḍran diɣen? Ih, mačči dagi telliḍ. Wellah, ma la k-sliɣ akk, ssaɛa. Fukken-ten waman. Oh. Waḥeqq Rebbi ar ten-fukken-d aman. D ixxamen, d iɣaci, ṭumubilat kan akken s tehri ɣer lebḥer i ttruḥunt. Ad iḥudd Rebbi. Ih. Tenniḍ d iḥemmula n waman. Aḥeqq Rebbi, ar d iḥemmuya kan akkenni n waman. Wissen ɣef acḥal ssaɛa i tkumaṣi tiyita, ar iḍ ur teḥbis ara. Ad d-heddren di tilivizyu. Ih. Akka Saɛid, umbeɛd? Away, away. Aya ad tsuḍ iqahwa. A Zahya! A Zahya! A Zahya! D lxir, ncallah. Ilaq ad truḥeḍ ad d-tawiḍ Nna Ɛelǧiya akked uqrur-nni. Akka ammer ahat ad tekkes ciṭuḥ ɣef wul-is. Ih, d lɛali wamek i d-tenniḍ, meɛna Nna Ɛelǧiya tettḥussu iman-is ẓẓayet, am wakken d taberranit. Kra tt-ɛerḍeɣ iḍelli, yerra-tt lǧen d amger. Ih, ẓriɣ. Tura qlilit lɛibad am nettat. Meɛna ruḥ ɛreḍ, ammer ahat ad d-teddu. I yerbeḥ tura ad ruḥeɣ, meɛna kečč ḥader, ttak tameẓẓuɣt amar ad tettru Tiziri. Ih, ruḥ, ɣiwel tura. Bonjour à tous et bienvenue dans cette édition de la mi-journée. L'Algérie, et plus particulièrement Alger, a vécu hier des inondations d'une violence inégalée. Près de 300 personnes, selon un bilan toujours provisoire, sont mortes dans la capitale et des milliers de gens se retrouvent sans abri. Le cabinet du Premier ministre a été réuni d'urgence pour faire face à une situation sans précédent depuis 20 ans. Viviane Épinay. Spectacle apocalyptique dans le faubourg populaire de Bab El Oued. En quelques heures hier, des pluies torrentielles se déversent sur la capitale algérienne. Les rues se transforment tout à coup en véritables fleuves de boue. Des témoins ont vu des corps charriés par les eaux en furie. Des troncs d'arbres et des poteaux électriques sont entraînés comme fétus de paille dans le déluge. D tawaɣit i yeḍran, d lbaṭel. Kulci ddren, kulci iruḥ. Ayen akka d-yeḍran lehna fell-as. Sur ces images, les routes d'accès au centre-ville d'Alger sont bloquées par un enchevêtrement de voitures et de camions. Les habitants dégagent parfois à main nue les corps prisonniers sous les maisons effondrées. Amek akka kent-teɛna des quartiers les plus touchés d'Alger. Ur teẓrim ara axeṣṣar yeḍran akka-gini? Ilaq ad nruḥet. Les Algérois sont encore sous le choc ce matin. Nekk ul-iw iruḥ. Et ils pansent les plaies. Meɛna ad ttxemmim ɣef Nna Ɛelǧiya-nni. Lukan ad tsel ad tt-iffeɣ leɛqel. Ur ẓriɣ ara d acu ara yeḍrun yid-s. Ilaq ad nruḥet. D acu, i terǧem ciṭuḥ ad awḍeɣ s axxam. Ad sen-ǧǧeɣ ttewṣaya. Wa nekk ad ruḥeɣ ad sen-iniɣ deg uxxam. Ihi ttiɛad-nneɣ ar dagi. Jadɣa am tezmireɣ ciṭ n latay ad tt-tesweḍ. Yerna ass-a, deg mi d-llint wallen-iw, tasa-w kan akka la tettergigi, kan akka ta. Awal i Ǧaɛfar d tmeṭṭut-is. Ur iyi-d-qqar ara yella kra yeḍran a mmi. Wwḍen leɛfu Rebbi. Ixla uxxam-iw deg yiwwas. S leɛqel. Ɛemmi, ur nesɛi amek. A Zahya! A Zahya! Ɣiwel awi-d lkas n waman. A mselxir a Nna Ɛelǧiya. Amek i tettiliḍ? Akken yebɣa Rebbi. Lḥemdullah. A weltma, ɛni tjehleḍ? Wagi d lweɛd n Rebbi. Ur yezmir ḥedd ad t-ibeddel. Ad m-d-iniɣ, ṣṣeḥ ur kem-nwiɣ ara akkagi. Asteɣfer. Ayagi yeḍra-d i wacḥal n twaculin. Yif-iten Rebbi. Ul-im d-ixdem imeṭṭi. Kker zwi iman-im. Beddel weqcic. Mačči d lǧiran ara m-t-id-iṛebbin. Ma ur tezmireḍ ara aql-i da, d nekk ara t-id-iṛebbin. D aya i ixuṣṣen i leɛmer-iw. Truḥeḍ-d ad tkemmleḍ i wayen d-iqqimen. Lmut-agi d abrid ur neqḍiɛ, d aɛekkaz ɣef tewwura. Aqcic-agi ad yimɣur, ad d-ikker s ufus n Ṛebbi. Lxir-im d ameqqran, ur tesɛiḍ sani ara iruḥ. Ers-d, ers-d ay iḍes-iw, Salas yebɣa ad yeṭṭes. Ur t-ittaɣ, ur t-ibellu, ala lxir deg wul-ines. Imeṭṭawen ara iru, ad ten-iru uɛdaw-ines. Allah, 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 Lɣani Allah. Allah, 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 Lɣani Allah. Acu akka i yeḍran? Tesseɣliḍ-d adrar fell-aɣ. Nniɣ-ak, keččini mi ad ffɣen, mi ad kecmen. Ɛni teẓriḍ acu i yetteddun i ddunit-agi? Acuɣer akka tekres tnyirt-im? Ulac acu i yuɣen. Iwa uḥiwel n wawal, imi lehdur yid-k am win iḥekkun i tmeṭṭut n baba-s. Ala, ma ur d-rriɣ ara iɣeblan-im ar uqerruy-iw, ad tekres tnyirt-im. Ihi nekk ad ruḥeɣ ad kkreɣ ad xedmeɣ. Arǧu, arǧu, ḥwaǧeɣ-k. Axi, iya ḥwaǧeɣ-k. Ameddakel-nni-inek ixeddmen i la wilaya, mazal-it? Anwa, Xbibac? Gma-s d ṣṣeḥ d ameddakel-iw, ma netta yexḍa. U yerna kra n win yezzin fell-as, yeɛmer yerbiḥ. Ma nniɣ-ak ur tessineḍ ara akk jedd n medden, skaddbeɣ. Nekk bɣiɣ kan ad t-sseqsiɣ ma yezmer ad iɛiwen yelli-s n ɛemti akka ad s-id-fken axxam. Acuɣer ur tt-id-tawiḍ ara dagi? Lxir yella, ad tawiḍ deg-s meqqar ttwab. Yah, ad rreɣ axxam-iw d lǧameɛ. Nniɣ-ak, yif-it lukan teffiɣeḍ. I wudem-nsen, ad m-d-awiɣ uṭṭun-ines. Ma d nekkini d lmuḥal ad ḍelbeɣ deg-s taɣawsa. Ruḥ kan kemm, kemm yid-s temyuzmarem. Aql-i ɛeddaɣ lxedma. Ruḥ tura, imi akka i s-yehwi zzher, amek ara xedmeɣ? Yiwen n wul i yi-qqar ddut. Ahat ḥellu ma tbeddel, zik d temẓi. Neɣ ulac ad d-nuɣal, d ay yellan. Nekk ayen i yi-swehmen, d tuɣalin d-uɣal ar tmurt. Akken qqaren, ssiraṭ lladin yella kadin. Neɣ ma ulac ad ɛefseɣ ɣef wul-iw. Di nnfeɛ usalas, meqqar ad iɣer ad igerrez. Lɛeslama a Nna Ɛelǧi. Mselxir a yemma. Tugiḍ ad tṣebreḍ, d akken mi yeffeɣ leɛqel. Tuɣal d tagujilt. Ṛebbi subḥanu ur t-ixeddem yiwen d axṣim. Ayen d-ifka mṛeḥba s tikci-s. D Ṛebbi i ixeddmen lecɣal, mačči d lɛebd. Balak ad teḥwaǧeḍ ayen i kem-iḥaseb Ṛebbi. Axxam tessneḍ, aṭṭun n tilifu tesɛiḍ ar ɣur-m, siwel-aɣ, mačči d lmuckil akk ayen teḥwaǧeḍ. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur umineɣ ara tamurt n Leqbayel ad tuɣal akka. Lweqt-nni fi tt-ǧǧiɣ, tameṭṭut ur tt-id-iṣuḥ ara ad tfuǧǧer berra. Amek almi thaǧreḍ tamurt? Ihi kemm n dagi? Ih, a wi k-yeḥkan. Mačči d ayen ak-d-iniɣ deg yiwwas. Anef kan, ayen iɣummen, eǧǧ-it iɣumm. Imi tenniḍ, ayen akk i d-yenna Si Ṛezqi, yella wamek. Lameɛna, bɣiɣ ad fehmeɣ aṭas n temsal-agi. U yerna ad kem-weṣṣiɣ, ad d-tawiḍ akk lekwaɣeḍ amecṭuḥ-agi. Ilaq ad tettuɣaleḍ rriq. Axaṭer, ass-a neɣ azekka, ad neggur di Allah ɣaleb. U tis snat, mi nfuk ccɣel-agi, ur kem-ssineɣ ur d iyi-tessineḍ. Tis tlata, ssuma i d-yefka Si Ṛezqi mačči d tin. Ilaq ad awin akk cwiṭ cwiṭ, akken ad nneɣ tasusmi-nsen. Tfehmeḍ neɣ ala? Ayen i d-tenniḍ akk mačči d aɣbel. Ur ẓriɣ ara kan ma yi-t-id-tefk ussan-a neɣ ala. Ma d tamsalt n yedrimen, creḍ ayen i k-yehwan, aql-i qebleɣ. Ihi mi d-teswejdeḍ akk lecɣal, nadi-d fell-i, akka? Yerbeḥ, ur ttɛeṭṭil ara kan. Ɣiwel-iyi-d ciṭuḥ. Merci, ṣaḥit. C'est bon. Merci. Awah. Abrid-agi, ma tuɣal-d Ḥelluma, ara t-id-din ara neddu. Ur yelli wacu ara nernu dagi. Astaɣfirullah. Berka-yi. Nettat meqqar tuɛa taswiɛt. Ad iruḥ ad icbu tizyiwin-is. Ah, ma d nekk friɣ d ṛṛay-iw. Ur tedduɣ ara. D taɛkemt-iw kan ara s-nernuɣ. Yerna argaz d aberrani. Xas yelha, ur t-ssineɣ ara. Iyi-d-iwwi lḥal kan d taxxamt-iw. Lḥif innum-iyi nnumeɣ-t. Akken qqaren. Xas ay ul thenni. Tečč lmektub teqqimeḍ. Lmektub ad d-yas forcé sɣur Sidi Ṛebbi. Iqsem-ak qbel ad tlaleḍ. Axir a Naǧiya. Tesxelɛeḍ-iyi. Akka d-ikeččem lɛesker di lgirra-nni n Fransa. A lxir diɣ-k, atan zik i d-leḥqeḍ. Dayen, kra yekka yiḍ ttneqlabeɣ. Iḍ kamel ur ṭṭiseɣ. Aṭas i ttxemmimeɣ fell-awen. Ad kem-yaɣ lxir. Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Kecmet ad tesweḍ afenǧal n lqahwa. Tura mi kkseɣ aɣbel-nwen, yya ad nsew afenǧal n lqahwa. Am iniɣ a weltma, deg wasmi kem-tḥuza taluft-nni, ur nelli bxir. Ula d netta gliɣ yis. Tura ilaq ad s-d-naf tifrat. Ala aqcic-agi i d-iqqimen d rriḥa n lejdud. Ma ulac, ad t-werten lberrani. D acu ara m-iniɣ? Lecɣal-agi atnan deg ufus n Ṛebbi. Ma yella akka i irad, mreḥba s takci-s. Ad cerḍeɣ fell-am kul ddurt ad iyi-t-id-tawiḍ ad t-waliɣ. Yuɛer lḥif a Ḥelluma. Deg wasmi d-llint wallen-iw nekk d amberrez d lehmum. Yekkes aɣbel a Nna Ɛelǧiya. Kul ssmana ad m-t-id-awiɣ ad t-twaliḍ. Ad yif yakk tizyiwin-is. Ilaq d lferḥ ad tferḥeḍ ass-agi. Am ikkes Ṛebbi aɣbel, ifka-yi-kem-id d taḥnint-iw. Ihi, heggi-yas-id leḥwayeǧ-is. Aṭaksi-nni i d-yewwin yettraǧu. Kker ay ul-iw, ad k-ixẓer Ṛebbi a cciṭan. Tesɛiḍ lḥeqq a Ḥellum. Ɣur-m kan ad tettuḍ lekwaɣeḍ-nni. D wid i d ṣṣeḥ. Akka d-yekcem ar lakul. Tura ad m-ten-id-awiɣ. Atan, wwiɣ-am-d akk lekwaɣeḍ-is. Ṣaḥḥit, d wigi. Aya, memmi yettraǧu ṭaksi-yin. Rǧu ad rnuɣ cwiṭ. Ah, tura ur ttɛeṭṭileɣ ara ad am-t-id-awiɣ. Iyya a mmi. Iyya. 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 Sin wagguren ayagi, ur terriḍ ara aqcic ar jida-s. Ahat tcedha-t. Yah a mmi, kečč i ttṛajuɣ i d-tiniḍ. Mi tegreḍ aqerruy-ik di lxedma, mi d-tuɣaleḍ ad tt-terreḍ ar wesxerxer, sin akin iwra-yak Rebbi ara kečč i iḥercen. Asmana-nni iɛeddan i t-wwiɣ i ṣṣbeḥ armi d tameddit. Ihi ur yi-d-tennim ara? Acu ara k-id-nini? Kečč truḥeḍ ar Wehran 3 ayyam ur d-tbaneḍ ara, nekkni ad k-nettraǧu. Zik mi ara d-kecmeɣ Fuad ad yi-d-yini kullec. Ihi tagi yettu-tt. Tigi d-tufiḍ iḥeyṛ-iyi. Iḥar melmi ara d-nuɣal. Ula d jida-s yugi ad tt-yessuden. Ur ẓriɣ ara akk acu i t-yuɣen. Ɣur-k kan anda i s-d-teqqareḍ, ah? Anef i uqcic tranquille, ur s-d-ternuḍ. Ur ẓriɣ ara ikreh jida-s annect-a. Yerna ḥaca netta i s-d-yeqqimen. Ad yili Rebbi yid-s meskint. Lemmer ad tt-twaliḍ ad tegzem tasa-k. Tfuk, ala aglim i d-yeqqimen. Ur umineɣ ara ad tt-id-yexlef wayagi. Lbaḍna n ṛṛwaḥ usalas teqqim-d d taɛkemt ɣef win i t-id-yessekren. Ahat nndama n wayen xedmen netta akked tmeṭṭut-is tuɣal-as d aṭṭan i d-iɣeḍlen fell-as tigugemt. Yidir yekcem usu, yessikid kan s wallen. Ul yebɣa ad d-yini, maca iles yettel. Asalas i mu beddlen isem, yuɣal d Fuad. Ḥelluma s texnanasin-is, temsefham akked lmir n tɣiwant, terra-t-id ɣef yisem-is, amzun d nettat ay d yemma-s. Seg tama nniḍen, Waɛli, ameddakel n twacult taḥeqqanit usalas, mazal-it yettazzal akken ad yessekfel tidet n wayen yeḍran. Yezga yesteqsay ɣer imsulta akked tɣiwant. Yewweḍ-d wass ideg i d-tufrar tafat, tban tidet. Jida-s yeqqimen deg taddart tuɣal tettidir deg uxxam n Waɛli, anda tuɣal d taɛeggalt gar iɛeggalen. Lweɛd n Ṛebbi deg ul igezzem-am tefrut. Asalas ɛzizen a tasa-w, lweɛd n Ṛebbi iṛuḥ ibeddel tamurt. D netta i sɛiɣ d asirem-iw. Lweɛd n Ṛebbi yeɛmer amkan am baba-s. Ass-a fkiɣ s ufus-iw, lweɛd a Ṛebbi. Acu yi-ṣebbren fell-as. Zrin 14 iseggasen seg wasmi yeffeɣ Salas taddart anda ilul. Berka mi teɛyiḍ, ruḥ ad teṭṭseḍ, ad testeɛfuḍ ciṭuḥ. Yerbeḥ. Tura ad ruḥeɣ. Ad kemmleɣ kan ayen akka i bdiɣ. Ih, a mmi. Ṭṭabla-agi tecfa-d akk i temẓi-k. Nuɣ-ak-tt-id asmi tkecmeḍ ɣer lakul. Tura d lawan ma tebɣiḍ ad k-tt-id-nbeddel. Ala a yemma. Ad teqqim kan dagi. Ffɣeɣ fell-as, teffeɣ fell-i. Ttafeɣ iman-iw akk yid-s. U kulci yettas-iyi-d yeshel. Yerbeḥ am akka i k-yehwa. Ruḥ ihi efk-as ddwa i baba-k, syin akin ruḥ ad teṭṭseḍ. Yerbeḥ a yemma. Ad rzuɣ ɣur-s. Ma d kemm ruḥ ad testeɛfuḍ ciṭ. Yerbeḥ a mmi. Ur ttɛeṭṭil ara, yak? Atan waqila ufiɣ-d ixef lxiḍ a Nna Ɛelǧiya, ɣef tmezduɣt-nni n Tizi Wezzu. Ass-agi i d-yers wawal winna ma ad yessekru neɣ ala. Ncallah ḥaca aqbal ara k-id-yeqbel. Akka meqqar Tiziri ad teqreb ar lakul-is. Mkul tameddit ad d-tkeččem s axxam, yak akka? Ncallah. Ula nekk ɛǧǧɛel d aḥewwes i yi-d-ifnan, imi bɣiɣ ad kruɣ di Tizi Wezzu. Siwa wagi d-la Tiziri kan, wamma nekkini amer ttafeɣ di tmurt ɛiceɣ. Acu ak-iniɣ a mmi? Tamdint, ur umineɣ ara s zemreɣ. Ur nnumeɣ ara. Lameɛna ɣef lǧal n Tiziri, anda truḥ ad dduɣ. D rriḥ usalas. Iruḥ yiwen berka. Afus Rebbi ɣezzif a Nna Ɛelǧiya. Ur qeṭṭeɛ ara layas. Ncallah ḥaca tifin ara tafem. U yerna acu akka tɣileḍ ɛni? Amcum ad ixelleṣ. Awal ǧǧan-t-id at zik, ulac tarewla zdat Rebbi. Annaɣ a yelli, acḥal n lesnin ayagi ur d-iban later-is. Mazal kan ṭṭmeɛ, yak? Ayen imir, ncallah ḥaca tifin ara tafem. Ah kan a Nna Ɛelǧiya, kul ass qqareɣ-am-d ur qeṭṭeɛ ara layas. U yerna tamsalt-agi, attan gar ifassen n wid s-izemren. D tamsalt n lweqt kan. Am ass-a ad d-tban tidet, ur ttagad. Ur tesɛiḍ lxuf, ma yuɣal-d unugar d ayen nebɣa. Ncallah. Akken k-nniɣ a Nurdin, nekkni yextar-aɣ cceɛb-agi i wakken ad nekkes tikerkas-nni i yellan zik yakan. Keččini ilaq-ak si tura ad teẓreḍ ayen yellan d wayen ixuṣṣen. Ilaq mmi-s n tɣiwant-agi ma ad d-iruḥ ar dagini, ur ilaq ara ad d-yaf kra n lixṣaṣ. Yerbeḥ, nekk ad ttmuquleɣ akk ayen ixuṣṣen, sakin ad k-d-heggiɣ arapur. Ihi ḥwaǧeɣ akka yumayen, ilaq ad d-tawiḍ arapur-agi ɣer dagi. Deg tamsalt i yi-iceɣben, d tamsalt n temɣart-nni n taddart ufella. Amek armi ulac later n mmi-s n mmi-s di la mairie-nneɣ? Tamsalt-agi tḥeyyer-iyi mačči d kra. Ih, ula d nekk terḥa-yi temsalt-nni aṭas aṭas. Ilaq ad s-d-naf lḥell-is. Lameɛna, amek? Din i tuḍen icc-is, ur nesɛi isem. Ula d talalit n wegrud-agi, wa yeqqar 92, wa 94, wa 95. Meɛna, ilaq-aɣ ad nadi s leɛqel alamma nufa-d anda icudd yixef-is. Atan ihi wekkleɣ-k. Ad ttekleɣ fell-ak amar ad d-tafeḍ kra n lxir. Yerbeḥ, kkes aɣbel, ǧǧiɣ-k di lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣbaḥ lxir a Waɛli. Atan tbekkreḍ, sani akka ɛni? Axir a Nna Ɛelǧiya, a tamɣart n lbaraka. Teẓriḍ ass-agi ruḥeɣ ad d-awiɣ tisura deg uxxam-nni n kra di Tizi Wezzu. Akkagi meqqar kul ass ad teẓreḍ Tiziri. Wellah ar xas a mmi, amer ttafeɣ ma tettaxer gar wallen-iw. Meɛna ur ẓriɣ amek akken. Aha kan a Nna Ɛelǧiya, ur tqelliq ara. Ad tuɣaleḍ ad twalfeḍ. Yak aql-aɣ akk yid-m. Ruḥ a mmi ad isahel Rebbi. Lfutuḥ lxir, ncallah. Ha-t-a ɣef acu i ḥemmleɣ ad d-ṣebbḥeɣ fell-am. Lehdur-im ẓidit am tamment. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ḥqa, i Zahya, sani truḥ akka? Sani ulac-itt deg uxxam? Tɛedda ar tala. Anef-as ad tt-id-mmagreɣ deg ubrid, maɛlic. Ih, akka a Nna Ɛelǧiya. Ad isahel Rebbi. Dayen ɛni ad truḥeḍ d lawan? Ad ruḥeɣ d lawan. Yeswa meqqar lqahwa? Ah, dayen swiɣ. Ur tettɛeṭṭileḍ ara? Yezmer lḥal ad nɛeṭṭleɣ ciṭuḥ. Iruḥ ihi ad isahel Rebbi. Ih, akka ar taswiɛt. D akka ara umexluq-nni n Ɛimad. Yak teẓriḍ, netta am leɛwayed. Ur d-ittruḥ ara ma ruḥet akk teḥdayin. Ass-a ma iɛeṭṭel yesɛa lḥeqq. Muqel kan wa ara s-yekksen lḥeqq. I melmi akka txulfeḍ ddara, yeɛni keččini? Leɛmer. Ḥeqqa ur wen-d-nniɣ ara. Walaɣ seg llin netta d yiwet n teqcict tesɛa kra n zzin d ṭṭup. Nekkini walaɣ. Mi ur qribeɣ ara, ah, mi icebba-d Rebbi d taceṭṭer dagi ɣur-neɣ. Ad yili Rebbi d teqcict-agi. Tebbuṣ ur tenɣi meskint. Atan wen-d-nniɣ ad tt-yesɛu ccɣel-ihi. Atan ad d-iteddu. Tedda-d tin ɣef i wen-d-nehder. Azul fell-awen. Awal kan, nessufeɣ aberraḥ. Nwa lqahwa n tmeddit-a ulac wa t-ixellṣen. Ɛyan ass d nnuba n lexlaṣ. Amuqel kan ur ten-id-issufɣen di leǧwab-is. U yerna ass-agi, nesɛa inebgi. Aha tura a Ɛimad. Ini-aɣ-d anta deg tewweḍ yid-k. Tesɛa lḥeqq Naɛima. Présenter-aɣ taqcict-agi. Ih, tagi d Tiziri. Teqqar première année médecine. Tagi d Naɛima, Fuad, Farid, Sufyan. Enchanté. Mreḥba yes-m, la spécialité yessiwzilen di leɛmer. Aw, kaleɣ tessiɣzif di leɛmer. Smeḥ si Sɛi wagi. Wallah la spécialité lɛali. Afud igerrzen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Am d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Mačči la médecine i yuɛren. I yuɛren d lɛibad-is. Yerna di leɛnaya Rebbi mi d-nniɣ tessneḍ lɛibad-agi. Yah. Ih, d nekk ad ak-d-yini. Ah, d yiwet teqcict i s-d-imlan abrid ar ɣur-i. Imi nekk ur ẓriɣ ur sɛiɣ ara, fkiɣ-tent ilindi, nniɣ-as ahat nwiɣ ma yella ad d-afeɣ ɣur-m. I cwiya n retard-agi tesɛiḍ, ugadeɣ am yuɣaleḍ aṭas. Maɛlic. Ihi nekkini d lawan ad ruḥeɣ. Ǧǧiɣ-awen lehna. Rnu qqim cwiya yid-neɣ. Mazal lḥal. Awa, d ayen kan. Ad ttekleɣ fell-awen ɣef les cours-nni? Xas kkes aɣbel i wul. Aɣbel deg-i nekkini. Nekk am d-yawin les cours-agi. Ṣaḥḥit. Ihi ad ttekleɣ fell-ak. Y a pas de problème. Ruḥ di lehna. Welcome. Axir, mais rapport-nni yewjed, ẓer ma testufaḍ akken ad nehder cwiṭ. Awi-t-id ɣer dagi. Atan ɣur-k, wali-t s leɛqel-ik, sakin ad d-uɣaleɣ. Sani i tḥareḍ akka? Qqim tura ad neḥḍer ɣef temsal iḥaren. Llant snat n temsal iḥaren, u tiyaḍ nesɛa-yasent akk lweqt. Ilaq ad d-naf ttawil i wakken imḍebbren n tuddar ad d-tasen yiwen wass kan di ssmana, akken ad aɣ-yeshil ccɣel. Ixeddamen n lbiru nnan-iyi-d dakken registre n wid d-ilulen deg useggas n 95 yexreb merra, u s kra n win ad d-yasen ad d-issufeɣ l'extrait de naissance-ines ad d-yaf lɣelṭa. Nekkini d acu ur fhimeɣ ara, amek le registre-agi-nneɣ merra ur ṣeḥḥan ara? D tawaɣit tameqqrant. Rǧu ad k-d-rnuɣ, le registre-agi d win iɛawden azal n 10 neɣ 15 iseggasen aya. Win t-iɛemren ad iniɣ msellek kan. Ɣef waya, ixeddamen msakit ɛyan. Ɣur-i yiwen usirem kan, ilaq-aɣ ad nadi ɣef l'archive. Ahat ad naf aqdim-nni u ad s-nɛawed tira. Ncallah kan ad t-id-naf. Ncallah. Lameɛna icebba-yi Rebbi la salle d'archives-nni teččur d les registres. Mačči d kra i yellan. u bac ad naf résultat-nni i neḥwaǧ, am win ad d-yafen tasigt daxel n walim. Ɣef waya i bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ sin n les stagiaires, u ad lhun kan d useqɛed n lbiru-ina. Ẓriɣ ad iḍul ccɣel, meɛna d ulaqrar ad ifak. Ddem ihi sin les stagiaires tebduḍ ixeddim. Tanemmirt-ik, nekk ad uɣaleɣ ɣer ccɣel, ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ di lehna, yesɛed Rebbi. Dinna dagi tensiḍ leɛca. Ala, tura akka i d-sleḥqeɣ. Amek? Tufiḍ les cours-nni la première année? Ufiɣ akk ayen teḥwaǧeḍ. Acu ara ten-akk ar daxel n ukarṭun. Rziɣ ad ten-triɣ. Efk-as-ten i nettat, ini-as ad textir ayen tebɣa. Yerbeḥ, mačči d aɣbel. Ad as-iniɣ. D acu kan ula d keččini ilaq ad tt-teẓreḍ. Ma cfiɣ fell-as. U ma yella walaɣ-tt, pas de problème, a sidi. Sinon, ini-as keččini, ttekleɣ fell-ak. Yerbeḥ, mačči d aɣbel. Yerna tettban-iyi-d tin yuklalen, tranquille. Tin as-t-ixedmen azal. Akka i walaɣ ula nekkini. D annect-agi remarquaɣ deg-s. Ih, d ayen lɛali. Lmuhim. Amek le cours-nni? Azul. Azul fell-am a Tizi. Kif tiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kemm? Lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Ini-yi-d, tḍebbreḍ-iyi-d les cours-nni? Ala, wellah, nekkini ma ufiɣ-tent. D acu kan, ur tqelliq ara. Yufa-tent Fuad. Ayen teḥwaǧeḍ ad tafeḍ ɣur-s. Anwa d Fuad? Anwa d Fuad? Tebdiḍ ad tettkellixeḍ fell-i. Fuad, ameddakel-nni-inu. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est très gentil de sa part. Ilaq ad t-waliɣ ad s-iniɣ tanemmirt. Netta mačči d tanemmirt i yeḥwaǧ. Yebɣa ad txellṣeḍ lqahwa akken ma nella. Ulac ɣer-s. Tameddit-agi lqahwa-nwen sɣur-i. Aya, d'accord. Aya, après. Ad tḥader iman. Waqil ur testeɛfaḍ ara cwiṭ a Nna Ɛelǧiya. Wayeḍ kamel, mačči teqqen tiṭ-iw. Ayen, ḥader amar tuḍneḍ yernu ur d-tenniḍ ara. Ala. D ul-iw kan akk i d-iḥeddren ass-a. Deg wasmi i t-fkiɣ d amecṭuḥ. Ur ẓriɣ yedder wala yemmut. Wekkleɣ-as Rebbi ḥellu. Win yeṭṭfen di Rebbi ur yettagad ara. Yak awal ǧǧan-t-id at zik. Akken yebɣu yiɣzif yiḍ, d uleqrar ad yali wass. Ay asmi ččiɣ jeddi. Ala baba d yemma azekka ad d-uɣalen. Amer d lebɣi-k ay ul, atan akka tura d argaz. Akka a Nna Ɛelǧiya. Ax tura ad tesweḍ ciṭuḥ n lqahwa. Ssin akkin, aɣ-iyi sɛeddi-t-id deg lkappa. Wellah ar xas ayen, mi fka Rebbi lxir. Nwekkel Rebbi imcumen. D aya kan ara d-nini. Azul a baba. Amek i tettiliḍ ass-a? Bxir neɣ labas? Acu k-yuɣen? Yella d acu k-iqerḥen? Ihi ayɣer mačči bxir i telliḍ? Ad d-iniɣ d yemma i k-yesnuɣnan. Fehmeɣ. D yemma, yella d acu k-texdem. D acu i s-xedmeɣ, d acu? Wwiɣ-as-d lqahwa, lfaḍur, yeǧǧa kullec akkenni, iḍewwer-d fell-am tata. Dayen a baba, ass-a nekk yid-k akken ara nečč imensi. U ad k-d-ḥkuɣ akk tiḥkayin i k-yetteɛǧaben. Ruḥ a yemma di leɛnaya-m, xdem-aɣ-d cwiya imensi. Yerbeḥ a mmi, aql-i ɛeddaɣ. Ad d-iniɣ ɣef waya tzeɛfeḍ ddurt-agi iɛeddan. Ur fhimeɣ ara. Ad k-d-awiɣ aman? D acu tebɣiḍ? Ur fhimeɣ ara a baba. D acu tebɣiḍ a baba? Tuɣal diɣ ɣer tmesxir-nni n ṣṣbeḥ. Eǧǧ aqcic ad iɣer a ssiɛqa, tenɣiḍ-aɣ. Uf! Ur fhimeɣ aqiḥ. D acu t-yerran di liḥala-agi? Ulac acu i t-yuɣen. Ass-agi mi d-llint wallen-is netta la yettejɛuɛuy. Yebɣa ad d-yenṭeq bessif. Anef-as tura. Ur serren ara aɣbel ɣef wayeḍ. Ur ttagad a baba. Azekka di lehna nruḥ ad nwali ṭṭbib. Ma yella kra n wejdid ara ɣ-d-yini. Ma yella tecfiḍ ddurt-nni iɛeddan, yenna-yaneɣ-d ala ḥellu ara teḥluḍ. Imi tagugemt-agi mačči yis i d-tluleḍ. Iyyan, iyyan a mmi, ad teččeḍ ciṭ lqut. Ẓriɣ lmakla n berra ur tt-tḥemmleḍ ara, d tamara kan. Iyyan ur ttɛeṭṭil ara, aql-i ɛeddaɣ. Ad k-ǧǧeɣ ad testeɛfuḍ a baba. Azekka, ṭul n wass ad t-nesɛeddi akken. Wa nruḥ anda i k-yehwa. Qqim di lehna. Aql-aɣ qrib ad nfak aqal. Werɛad nufa acemma deg wayen ɣ-d-yenna Monsieur le maire. Ahat akka 3 yam neɣ 4 yam ad yečč uqerray-nneɣ. I tura ad nexdem ayen ulac? Aql-aɣ nruḥ i les registres-agi yiwen yiwen. Ma ur d-nufi ara, Allah ɣaleb. Yerna ak-iniɣ ṣṣeḥ. Ula bɣiɣ ad d-naf later i wakken ad nefru taluft-agi. Aha tura. Ad nkemmel lxedma alamma d dqiqa taneggarut, sakin ad nwali. Amek ihi? Iɛǧeb-ik lḥal dagi? D ṛṛeḥma Ṛebbi dagi. Kagi au moins nekkes lxiq-nni n la ville. Wallah. Wa nettoyer les poumons-nneɣ seg uɣebbar-nni. I tura, sani nruḥ? K-awiɣ ɣer yiwen umkan ɛziz aṭas, aṭas fell-i. Ad nruḥ anda i m-yehwa. Awi-d kan ad kem-yeɛǧeb lḥal. Akken i yeɛǧeb, wali kan keččini. Iyyan ihi ad nruḥ. Atan tettwaliḍ. Dagi i d-luleɣ, dagi i ɛaceɣ, dagi i leɛbeɣ. Fuad, acu k-yuɣen? Ad k-d-heddreɣ ur yi-d-terriḍ ara. Ixi d lxir kan? Ala ulac. Ḥulfaɣ kan yiwen uḥulfu i leɛmer i d-yeḍri. Am akken ssneɣ amkan-agi déjà. Meɛna ur ẓriɣ ara i melmi. Teẓriḍ belli tudrin n Leqbayel-nneɣ ttemcabint akk. Ulac amkan ǧǧiɣ. Ameɛna aḥulfu n wass-agi di leɛmer i d-yeḍri. Ula d rriḥa n umkan-agi. Am akken sraḥeɣ-tt. Teẓriḍ, aql-aneɣ nelḥeq-d s axxam-nneɣ. Ameɛna uqbel ad nɛeddi ɣer jida. Teẓriḍ, lukan ad tẓer usiɣ-d ar dagi ur ɛeddaɣ ara ɣur-s, ad iyi-tneɣ. Amek akka? Jida-m tettili weḥd-s, kunwi weḥd-wen? Tagi l'histoire meqqret, mbeɛd ad k-tt-id-ḥkuɣ. Yya-d kan. Wagi d axxam n jida. Ɣer meskint, tella tettɛici weḥd-s. Mbeɛd baba yewwi-tt-id ɣer ɣur-neɣ. Nettat i yi-d-iṛebban. Tagi i tt-ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Am d-iniɣ ṣṣeḥ, Tiziri. Tamurt-agi d tin ssneɣ. Berka ur ttxerrif ara. Kečč i tluleḍ di temdint, acu akka i d-yawin ar dagini? Meɛna amkan-agi yerra-yi-d d amecṭuḥ. Ḥulfaɣ am akken s lḥaǧa tejbed-iyi-d ɣur-s. Ah, teẓriḍ, nekkini ttuɣ ur d-wwiɣ ara tisura n wexxam-nneɣ. Tikkelt nniḍen ad nuɣal ar dagi, ncallah. Llant aṭas n leḥwayeǧ bɣiɣ ad ak-t-id-ssekneɣ. Iyya ad nruḥ. Ahi. D lawan. Ṛebbi ad iɛin a Ǧa. Ah, simi Saɛid. Ur k-yuɣ wara. Ça va? Labas, ad k-ihenni. Ur ẓriɣ ara wigi i iɛeddan akka. Xaṭi, ur ẓriɣ ara. Menhu? Ma d yelli-s n Waɛyi. D yiwen weqcic d aberrani, ad ddun ttkeḥkiḥen d taḍsa. Ih. Ur tettṣeḍḥ ara. Tekkes lḥerma ɣef taddart. Wa Saɛid, yak nniɣ-as i Waɛyi. Ur s-qqareɣ ara a Ǧamal a gma. Ini-as kan kečč ay axir. Anef-as a Saɛid, nekk ara s-yinin. Aɣbel yezga. Ini-as, ad iɛin Ṛebbi. Akka akka Saɛid. Azul a yelli. Amek akka tettiliḍ ass-a? Ɛeslama a mmi. Ass-agi yecreh wudem-ik. Acu akka i k-id-yesferḥen? Meḥsub zik s imeṭṭi d-keččmeɣ s axxam. Akka a mmi yak. Ad tettfareḍ ɣef yemma-k. Aha kan, ini-yi-d kan anta tagi i k-id-yeččuren d asirem. Acu ara m-d-iniɣ? Aql-aɣ di ṣṣmayem. Ala inijel i d-yeqqimen. Atan tura. Terniḍ-d ula d tamedyazt. Teẓriḍ aya, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ cwiṭ akked baba. Yah. Ruḥ ihi, ma k-id-iwali. Ulamma yeǧǧa-t wawal, ur ad iẓer yettmeslay. Ar taswiɛt-ihi. Ruḥ a mmi. Amer ḥudreɣ asalas. Akka tura aql-aken meqqrit, aql-aken ɣef tizi n zzwaǧ. Ameɛna akken. Mačči d kemm ur iḥudren ara a jida. D yir lɛibad i yebɣan akkagi. Ameɛna acu ad sen-txedmeḍ? Wekkel-asen Rebbi d ayagi. Yerna ahat yiwwas ad d-yuɣal. A jida, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ. D acu? Ini-d. Lameɛna ur tettčeḥḥiḍ ara fell-i ma ur m-d-yeɛǧib ara usteqsi-inu. Ah, ad ččḥeɣ. Ulac akk ufan ad ččḥeɣ ma ččḥeɣ ɣef teɛzizt-iw, yak? Asteqsi-yi-d ɣef wayen nniḍen. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, lukan ad d-yuɣal Usalas. Ur m-yeɛǧab ara. Ad neqqim d atmaten. Ad teqqimeḍ tḥemmleḍ-iyi akka kan ad tbeddleḍ fell-i. Ad beddleɣ fell-i. Awi-d kan ad d-yuɣal ayen la ttwalint wallen uqbel ad medlent. Ayen nniḍen kulci s lmektub. Ncallah. Twalaɣ akka gar ifassen-im, akken ad waliɣ lferḥ-nni deg wudem-im. Awi-d kan ad d-yuɣal ayen la nefreḥ. Nnan-as i uderɣal, d acu i tebɣiḍ? Yenna-yas d tafat. Ah, jida, ad yekfu lhemm, ncallah. Kemm i d-yeqqaren akkagi, neɣ ala? Deg wawal-im ay yella rwan Ṛebbi. Ncallah. Nniɣ-ak. Nniɣ-ak mačči d zzin n Fransa akk Marikan akka ɣur-k. Twalaḍ ccbaḥa n tmurt-nneɣ. D-iniɣ ṣṣeḥ. Ilaq-am ad txedmeḍ di l'agence touristique. Twehmeḍ mliḥ i la publicité. Wissen kan ma ṣṣeḥ ayen akka teqqareḍ. Seg wul-ik neɣ d tmesxira tesmesxireḍ fell-i? D tidet yeṣfan am zzit uzemmur. Neɣ aman n lɛinṣer. Cḥal cebḥent imeslayen-ik. Ttarran-d ṛṛuḥ. Ur tteffreɣ ara fell-am iḥulfan-iw. Ttwaliɣ-kem d tilelli. D ccbaḥa-w. Ula nekk ttwaliɣ-k d aqcic lɛali. D win yettaken azal akk i wigad i s-d-yezzin. Tura kif-ik ḥemmleɣ. Acḥal aya telliḍ di lxaṭer-iw. Uqbel ad kem-issineɣ. Ad nekker kan ad nruḥ, xaṭer ad d-yewwet ugeffur ad nuɣal d aman. Amek i s-yenna winna? Ur nelli ara d lkaɣeḍ. Nekkni seg uẓar-is i d-nefruri. Ihi aql-ak terriḍ-as tajmilt i win d-yennan akka. Yerna aql-aɣ neqqim di tiɣilt gar tɣaltin i icennu. Mačči kan d ccna i icennu. D lxuf i yugad ɣef tɣaltin-agi. Ad tent-yeɛfes ṛṛmel d tzantin. Eh, d ṣṣeḥ. Tazant deg umkan-is, tazemmurt deg umkan-is. Ma d kečč i k-yefka Ṛebbi lǧehd n tzemmurt. Ah, ulac aya. Tamsalt-agi ur tt-id-rriɣ ara akk di lbal-iw. Leqraya ur yi-teǧǧi ara ad xemmeɣ ɣef waya. Ah, a mmi, nekkni la nettimɣur. Baba-k d amuḍin. Ilaq ad ɣ-tesferḥeḍ. Ala kečč i nesɛa yakk d Ṛebbi. Ncallah a yemma, ncallah. A kulci s lmektub. Ma d kunwi, mazal-iken meẓẓiyit. S teɣzi n leɛmer-ik a mmi. Lameɛna akka ttwaliɣ lechur-agi ineggura, udem-ik yefsa am lwerd. Aha tura, ma d-iweḍ wass-nni ad nwali. Yerna, ssmana-agi ad bduɣ stage-nni-inu di l'hôpital. Ay lxir a mmi, lḥemdullah. Ihi yiwwas ad n-ruḥeɣ ad k-id-ẓureɣ, yerna ad waliɣ amek i txeddmeḍ. Mreḥba yes-m melmi m-yehwa. Anwa akk timeddukal-iw? Ad zuxxeɣ yes-k, ad sent-iniɣ akk wagi d mmi. Amek akka? Yak ar ṭṭbib keččmen yiwen yiwen. Neɣ kunemti tebɣam ad tkecmemt ɣef tikkelt? Ah, tura tuɣaleḍ d ukellex-nni fell-i. I les salles d'attente iwumi-tent? Neɣ i zzux? Ihay, mreḥba yes-m melmi m-yehwa. Ṣaḥit a mmi. Akka, kemmel ihi taɣuri-inek. D-iniɣ ṣṣeḥ a Tiziri. Iḍelli ur d-tettuɣal ara akk di leɛmer-iw. Tanemmirt aṭas, aṭas. Amek ihi? Iɛǧeb-ik anda zedɣeɣ? Mačči kan iɛǧeb-iyi lḥal. D acu amek i m-d-nniɣ iḍelli? Aḥulfu-nni ḥulfaɣ di leɛmer i t-id-yeḍri. Ah, ha tura. I umkan imi qqaren Igawawen, ur ten-tessineḍ ara? Ah, anef tura Igawawen-agi-inem. Ẓriɣ lhan. D acu kan, ula d tiḥdayin-is ur xuṣṣent ara. Susem tura, i terreḍ d tazeggaɣt. D tidet i d-nniɣ. Ur skaddbeɣ ara. Xemmus u xemsa fell-am. Zzin d ḍrafa. Ah, tura ini-d, melmi ara tebduḍ stage-inek di l'hôpital? Daɣen, yak ddurt-agi i iɛeddan i m-d-nniɣ. Ssmana-agi ad iliɣ dinna. Neɣ tebɣiḍ kan ad tbeddleḍ awal? Ala. Sɛiɣ kan yiwen n wugur akken bɣiɣ ad t-fruɣ. D acu n wugur ara tesɛuḍ kemmini? Taqcict deg uxxam-nsen xeddmen-as am sselṭan. Ma d kemm ad d-teqqareḍ sɛiɣ uguren. Ruḥ ula ɣef wanwa tkellxeḍ, mačči fell-i ad tkellxeḍ nekkini. Yiwwas ad k-t-id-ḥkuɣ, ncallah. Ncallah. Ini-d, melmi zemreɣ ad awiɣ jida ɣur-k ar l'hôpital, bac ad s-kkseɣ aɣbel? Melmi m-yehwa awi-tt-id. Xas kkes uɣilif ɣef iman-im. Yak nniɣ-ak-d. Baba, azekka ad awiɣ jida Ɛelǧiya akked yemma ɣer l'hôpital. Umbeɛd mi d-kfant, ad t-awiɣ ad nruḥ ad nḥewwes ciṭuḥ. Teẓriḍ acḥal ay uffiɣent ara xaqent. L'hôpital? Maɛlic a yelli, maɛlic, ruḥemt ad truḥemt. U yak ad awḍeɣ ɣer tmurt. Ad awḍeɣ ma lak ad tebreḍ tajdiṭ, ma lak lexbar ajdid. Ɛni kan tcedhaḍ-tt? Yerna akken iɣil ḥala yemma i icedhan tamurt. Ah, tura susem, ula m-d-sent diɣen. Nekki la s-ttiniɣ d ccɣel i sɛiɣ. Tameddit sakin, maɛlic ma nenna-d ṣṣeḥ. Yak akka? Ttagad a baba, tameddit nekk ay d lavuka-inek. Ad ttekleɣ fell-am. Ttkel. Ɣur-m ihi. Ruḥ ad truḥeḍ a yelli, ruḥ. Qqim a Nna Ɛelǧiya. Oui. Maɛlic ad kem-id-seqsiɣ? Ah, naɛam. Docteur Fouad dagi i yella? Yella, ih. Acu, yella wi yellan ɣur-s, mi yekfa ad yeffeɣ. Donc, ur tqelliq ara. Merci. Atan, ur tqelliq ara. A Nna Ɛelǧiya, ur tqelliq ara, yak? Simi ara ɛeddin akk imuḍan-agi, nekkni nuɣal-d si tḥanut. Atta dagi kan teqreb. Ruḥemt a yelli s leɛqel-nkent. Ad nruḥ tura? Akka a yelli, ah, iyya ad nruḥ tura. Acu i yerra ucem d si tḥanut? Ala a yelli, s leɛqel-nkent, awi-d ayen ma ihwa. Ur tqelliq ara, yak? Yya. tidet, d nettat. Ahat ad d-tban d tamdint yeččan. Lɛali akken axir waya tettɣamaḍ dagi di taddart, d iɣimi kan. I keččini, ur k-ẓerreɣ ara, ur ẓriɣ ansi tettruḥuḍ. Ussan iɛeddan tiqal lhiɣ-d di lqahwa. Deg mi ɛyiɣ, ǧǧiɣ-asen-tt i warrac. Uɣeɣ-d kra n waxfiwen n lmay, lhiɣ-d kan yid-sen. Ih, akka. Ussa. Wana. Ata weɛyi. Ih, netta, ih, aql-aɣ. Azul fell-awen. Ay, ɛeslama Waɛi. Ay, ɛeslama Waɛi. Saɛid, labas, ur ken-yuɣ wara? Ɛeslama Waɛi. Ǧamal. Ur k-yuɣ wara? Lḥemdullah, i kunwi akk amek i tettilim, ça va? Ça va. Atan tura d ilemẓi ayenni. Waqila teffeɣ fell-ak temdint. Awa, kečč ur tettbeddileḍ ara. Daymen d aqeccem di lɛibad. Ah, oui. Acu, d aqeṣṣer kan nettqeṣṣir. Ah, ẓriɣ a weldi, ẓriɣ, ah. Ah, teffeɣ fell-asen temdint. Nekk semḥet-iyi, ǧǧiɣ-awen yahna. Ar tufat a Saɛid, ar tufat. Wi nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Rǧu a sidi. Iwweḍ-d kan ad truḥem. Rǧu nqeṣṣer ciṭuḥ. Baqi ad neqqim a Waɛli, atan neqqim. Acu i yuɣen akka Saɛid? Atan wudem-is yexṣer. D ṣṣeḥ a Waɛli. Yexṣer ciṭuḥ wudem-is. Wellah ar yebɣa ad k-d-yini kra imeslayen, umeɛna am akka iseḍḥa. D lxir kan. Acu ara k-nini a Waɛli? D lxir. Ddurt-nni iɛeddan yeẓra yelli-k, tewwi-d yiwen ilemẓi ar taddart. Yelli? Yelli-k, ih. Tiziri. Tiziri. Awah. Ur tessexdam ara deg-sent tagi Tiziri, ah? D acu ara k-iniɣ nekki? Yeẓra-tt akka s wallen-is. Yeẓra-tt akka s wallen-is. Akka a Ǧamal, ǧǧiɣ-ak lehna. Fi aman a Waɛli. Allô, oui. Anɛam, ih, l'hôpital. Lxir a madame. Docteur Fouad, ok. Yella, ih. Ad yemmet. D'accord, ih. Ur tqelliq ara iman-im, tura s-iniɣ ad n-iruḥ. Ur tqelliq ara yakk. Acu yuɣen baba? Mačči d baba-k. D nekk. Acu kem-yuɣen? Yella d acu i kem-iqerḥen? D ayen iɛedda-yi. D Ṛebbi kan i yi-iselken ass-agi. Amek akka? Ini-yi-d, acu yellan? Ur ẓriɣ amek akken a mmi. Ttedduɣ ar ɣur-k ar sbiṭar ad k-d-waliɣ. Akken kan i kecmeɣ i tewwurt, yezzi leɛqel. Lukan ur ɣawleɣ ara ffɣeɣ-d, si ḥedd amek. Amek akka? Tewweḍ-d armi d tawwurt n sbiṭar, tuɣaleḍ-d. I triḍ ad teqqimeḍ kan din? Ad twaliḍ albaɛḍ n tefremliyin ad kem-id-sekcem. Ha-t-an amek xeddmen medden. Wellah amer rniɣ dqiqa daxel, ad d-yeddu ṛṛuḥ-iw. Ur ẓriɣ ara amek teskecmeḍ-iyi yiwen n lxuf d ameqqran. Di leɛmer ḥusseɣ s lxuf am wagi. Wellah ma faqeɣ amek i d-wwḍeɣ s axxam. Dayen a mmi, semmeḥ-iyi, ur uksaneɣ ara. Ulac aɣilif. I tura, amek i tettḥussuḍ i iman-im? Wellah ar ccwi dayen. Cukkeɣ d rriḥa-nni kan n sbiṭar umi ur zmireɣ ara. Si zik ur tt-ḥemmleɣ ara. Ur ttagad. Ulac d acu yellan. Yak d lweqt ad uɣaleɣ s axeddim-iw. Rnu ciṭuḥ a mmi. Yerna ruḥ ad teččeḍ ciṭuḥ. Wellah ar d tidet. Imir-a, ṛṛay aseɛdi i t-id-yefka Ṛebbi. Aql-iyi lluẓeɣ. Ad ɛeddiɣ kan ad ɛerḍeɣ ciṭ. Ruḥ a mmi, ṣaḥḥa-inek. Akka ihi, ur ttagad. Ṣaḥḥit. Lɛeslama ay argaz. Lɛeslama way. Lɛeslama. D acu i k-yuɣen akka? Ayen akka yeqleb wudem-ik am uḍajin? Amek tebɣuḍ ur iqleb ara wudem-iw? Nekk ur k-tt-isɛan. Ayi. Meɛna d nekkini i tt-ixedmen. Fkiɣ-ak taẓewra mi tettalimt ɣef uɛrur-iw. Ayen acu akka i k-nexdem ɛnayen? Ruḥ seqsi yelli-m, ma ad m-d-tini d acu i texdem. Seqsi yelli? Mačči nekk ara m-d-yini. A Tiziri! Yya a yelli! Kksen-t qeṭṭeɛ lxir. Walu akked baba-m acu akka la d-yeqqar ass-a. Ini-as nettat ad m-d-tini, mačči nekk ad m-d-yini, nniɣ-am. Neɣ a Waɛli xzu cciṭan. Ay leɛmer ur k-walaɣ di liḥala am tagi. Awah a Nna Ɛelǧiya, ddunit-agi i d-neggra, simmal ad tessusumeḍ ad s-qqaren medden d aɛeggun. Ayɣer da? Acu xedmeɣ ɛni? Ruḥ ad truḥeḍ, ad teg awal-iw. Ad tixer-as i teqcict-a, ifak-d tura awal, ini-d d acu akka texdem deffir weɛrur-nneɣ. Acu i texdem? Allah ibarek, ad tettawi argaz d aberrani ɣer taddart n lejdud. Ha-t-ay tura. Ad ɣ-ttawin medden d awal. Baba, win yeqqar akk yid-i. Yeqqar yid-m, nniɣ-am afeg awal-iw. U yerna sya d tasawent, tuffɣa temmut, ha? Ruḥ ad truḥeḍ. Aha tura dayen, i keččini s akka d-tewwiḍ lexbar-agi. Si tmurt. Ula ar dagi tban-aɣ-d. Ansi d-wwiɣ lexbar? D ayen ttɛawaden medden. D Ǧamal i yi-d-iɛawden d acu i heddren di taddart. Ur ttamen ara lhedra n lɣaci a Waɛli. Yelli-k ur tesɛi ara lexṣara. Ma texdem kra akka s nniya s temẓi, ay yerna ma heddren medden fell-as, ḥṣu kan belli s tismin. Ay thuddeḍ axxam-ik a mmi. Anef-as kan, anef-as. Teẓriḍ a Nna Ɛelǧiya, am akken i yi-d-yenna Ǧamal, lukan tessebleɛ lqaɛa i yi-tessebleɛ. Ad ttekleɣ fell-as, nniɣ-as d taqcict d-rebbaɣ s ufus-iw. Ur ttamen ara lhedra n lɣaci. Lǧil-agi weḥd-s. Yelli-k Allah ibarek, qrib ad d-teffeɣ d taṭbibt. Ur tesɛi ara akk tixidas-agi. Yerna teẓriḍ a Nna Ɛelǧiya, taqcict tettwaɛeggen, ur tt-id-iṣaḥ ara ad terr akka neɣ akka. I dayen tura, dayen bru i wawal, nettat teẓra kullec. Yerna wagi d ccɣel-iw, d nekk ara ihedṛen yid-s, ad ẓreɣ acimi akka truḥ ar tmurt weḥd-s. Ass azekka akk ad d-iban weqcic-agi. Amek ara nqabel medden? Mbeɛd ad s-qqareɣ amer ḥṣiɣ akka. Akka teṭṭfeḍ si leḥmeq. A wellah a Waɛli, ama ak-d-iniɣ d acu i wali tasa walli-w ma tumneḍ-iyi. Ad ḥelluma-nneɣ. Ḥelluma? Ih. Qqimeɣ di texxamt-nni n sbiṭar ttraǧuɣ. Armi d-tfuǧ zdat-i. Tebɛeɣ-tt s walli-w. Ad s-tiniḍ d tamdint yeččan, ur ẓriɣ ansi tɛedda. Tqelleb-d twala-yi-d kan tufeg. Twalaḍ-tt? Walaɣ-tt akka am nekk d kečč. I tigi, d acu i xeddment? Ruḥet, d acu ara d-aɣent? Qqimeɣ di texxamt-nni weḥd-i. Ẓriɣ, fehmeɣ-kem-in. Ruḥet ad ḥewwsent. Wali kan, wali. Ad nruḥ ar tḥanut, wwiɣ Tiziri, yernu ur bɣiɣ ara ad s-nɛettabeɣ Nna Ɛelǧiya, d aya i tt-ǧǧiɣ dinna. Dima ma kent-yeḥwiǧ yiwen, jamais kent-id-yaf zdat-s. Ulac tiyita, ass-agi yerwi lmux-ik, dayen. A wellah a mmi, ala idurar ur nettemlil ara. Ad d-yas, ad d-yas wass i ara d-tban tebɣa neɣ ur tebɣi. Akka. Mačči d akemmel ara m-kemmleɣ a yelli, meɛna ayen akka txedmeḍ icemmet aṭas fell-am. U baba-m lukan mačči d lɛebd ifehmen lɣaci, tili wissen amek ara teḍru. Susem kan ad t-ttwaliɣ. Mseqaḍeɣ akk baba-nni ssneɣ akk. Lɛar yessewhem-iyi. Baba-m a yelli mazal-it yeṭṭef di tidak n zik. Ur iḥemmel ara ad t-id-ttaddren medden deg yir awal neɣ ad s-ssenɛaten s uḍad. Ilaq ad d-terreḍ ayagi di lmux-im. Yeɛni nekk bɣiɣ ad heddren medden fell-i. Alammi ruḥeɣ ɣer taddart, ur s-nwiɣ ara d ayen n diri i xedmeɣ. Ih, ma lukan ad twaliḍ aqcic-nni i wwiɣ akk yid-i. Wellah ar meskint i yettuẓun aqerruy-is akken ad iḍebber tiktabin. Yerna lukan ad twaliḍ acḥal yettɛawan di leqraya. Ata kif i s-nniɣ, normalement walaɣ-as taddart-nneɣ. Umneɣ-kem a yelli, meɛna ilaq ad teẓreḍ d akken at taddart ḥemmlen awal, awi-d kan win iɛeddan zdat wallen-nsen. U lmumen d win imenɛen seg yimawen-nsen. Ɣef wayagi a yelli ilaq ad tḥadreḍ iman-im. Ɛasseɣ. Tura dayen. Aha tura. Kullec iruḥ. Baba-m yiwwas neɣ yumayen ad t-ɛeddin wurfan. Akka, ncallah ad tuɣaleḍ ɣer lakul-im. Yerna d Nna Ɛelǧiya ara d-yafen tifrat. Amar nettat ad s-tehder cwiṭ, ad s-d-iḥesses. Meɛna sya d tasawent ttɛassa iman-im i m-nniɣ, ah? Ayya, nekk mačči d leqraya-w i yi-iɣaḍen. Tɣaḍ-iyi laman-nni yekkes. I leɛnaya-m ur s-thedreḍ. Tiniḍ-as belli nekkini d ttrebga-w f ddus-is. Irbeḥ a yelli, irbeḥ. Kkes aɣbel a yelli. Yerna baba-m mačči d win ara kem-iɣuccen. Ad ɛeddin wussan, kullec ad yuɣal s amkan-is. Akka? A waqila nufa les vraies familles. Dayen, ḥbes lxedma, ḥbes. Taḍuḥ-as tawa, monsieur le maire. Oui, kcem. Axir, monsieur le maire. Axir. Ha-t-an d acu i nufa. Ɛni tfukem? Nfuk. Win nufa-t di texzant taqdimt. D ccɣel lɛali i txedmem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ulac aɣilif. Aḥeqqa a Tiziri, remarque akken theddeṛ akk d Fuad, amek tzeɛfeḍ fell-as? Ala, les examens i d-iqerben, ɣef wayen i ḥerṣeɣ iman-iw ciṭuḥ di leqraya. Ur sɛiɣ ara akk lweqt akk. Xaṭer a Tiziri ur tteffer ara fell-i. Iḍelli i walaɣ Fuad, yenna-yi-d belli tzeɛfeḍ fell-as. En plus, netta yesɛa les raisons-ines, Allah ɣaleb. Ihi baba-s c'est pour ça i d-iruḥ. Ẓriɣ, yenna-yi-d. Ihi d acu i yellan? Tagi d histoire meqqret, mačči d ayen am d-ḥkuɣ. Ah, a Tiziri, yeɛni am ḥku-yi-d, bɣiɣ ad ẓreɣ. Sel-iyi-d. Asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, baba yefka-yi i yiwen. Iḥṛa-yi. Mbeɛd aqcic-nni, ar ass-a n wussan ulac acu d-ibanen fell-as, ur sliɣ ara walu fell-as. Ihi après? Ad teǧǧeḍ Fuad ɣef lḥaǧa ur n'existe ara, neɣ amek? Mačči d nekkini. Hḍeṛ-as akkagi i baba. Neɣ a Tiziri, yeɛnaya-m, s amek ad tqenɛeḍ baba-m? Je sais pas, hḍeṛ-as i yemma-m, as-tehḍeṛ. Ur ttaǧǧa ara Fuad. Cami neɣ tura nekkini ḍebber aqerruy-im. L'essentiel xemmem aṭas uqbel ad tendemmeḍ. Am akken teẓriḍ, temẓi-m am ssif, ad tewwet ad tɛeddi. En plus, ur tafeḍ ara yiwen am Fuad, yerna iḥemmel-ikem aṭas. Ẓriɣ, ula d nekkini ḥemmleɣ-t. Ihi xemmem aṭas uqbel ad tendemmeḍ a Tiziri, ddunit yiwet. Lɛar ḥeṣleɣ, ur ẓriɣ ara kullec ad xedmeɣ. Acu akka k-yuɣen a Fuad a mmi? Waḥed n ssmana-agi ttwaliɣ deg-k ça va pas. Acu akka yellan? Ah, d lxir kan a yemma. Ulac d acu yellan. D leqraya i yuɛren cwiya layamat-agi. Rnu sɛiɣ aṭas uxeddim. S leɛqel kan a mmi. Leqraya ur tettfak ara. Ḥader tarwiḥt-ik, d tin i d ṣṣeḥ. Tanemmirt-im a yemma. Drus i d-yeqqimen i wakken ad kfuɣ. Ula d baba-k tettuḍ. Acḥal aya ur teqqimeḍ ara yid-s. Ɣur-m lḥeqq. Meɛna yettɣiḍ-iyi mi t-ttwaliɣ di liḥala-nni. Ibeqqu meskin ad d-yehḍer, netta ur yezmir ara. Yettqerriḥ-iyi wul-iw mi t-ttwaliɣ di liḥala-nni. Atan ɣef waya ur ḥemmleɣ ara ad ɛeṭṭleɣ yid-s. Ah, a mmi, am ass-a ncallah ad yeḥlu, ad tqeṣṣreḍ yid-s, wa k-id-yeḥku akk ayen i s-yehwan. Ncallah, ay, ncallah. Nekk ad kkreɣ ad steɛfuɣ. Azekka zik ara kkreɣ. Ruḥ ad teṭṭseḍ, tirga lɛali. Ad k-issiweḍ Rebbi ar wayen yebɣa wul-ik. Ncallah. Ncallah. Ass-a ad tt-id-fruɣ yid-s. Ilaq-as ad yi-d-yini ayen akka tbeddel ṛṛay. Yella d acu yellan. Aw. Ad d-iniɣ tufa-d wayeḍ. Awah, ur cukkeɣ ara. Nekkini ssawleɣ-awen bac ad d-truḥem ar dagi, bac ad ken-id-xebbreɣ belli tamsalt-nni i fi nettazzal acḥal ayagi-ni, attan tefra, newweḍ ɣer lebɣi-nneɣ. U nufa-d wagi i tt-ixedmen. Atan ixeddem di la mairie-nni n At Wadda. Anta ta la mairie? La mairie-nni n At Wadda, atan nesɛa la mutation-ines dagi, axaṭer yella ixeddem zik dagi ɣur-neɣ. Wa atan udossier merra dagi, atan livret de famille daxel akked les pièces i ilaqen. Aɣ-t-in bac ad tkemmlem ixeddim-nwen. Tura aɣbel deg-neɣ, nekkni ara ikemmlen. Mi t-id-nufa, nekkni ad k-id-nxebber. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad k-ibarek Ṛebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Sahel Ṛebbi. D acu akka txedmeḍ ass-a di tmurt? Ussan-agi tettazzaleḍ kan ar din, ayɣer akka? Ahat tettuḍ dinna i yi-teɣli timiṭ, neɣ ala? Limer teqqimeḍ dinna axir-ak, akka meqqar ad tɛasseḍ tamurt, u ad tleqḍeḍ azemmur, fiḥel ma nettak-it d amnaṣef. Wellah, akan yella win f ad ttekleɣ axxam, ma ɛawdeɣ ad zziɣ dagi, ar siwa di tmurt. Ɛeddi kan, aql-ik-id, ad ɣ-tettawiḍ ɣef uqerruy-ik. Ihi ma tebɣiḍ ad truḥeḍ, xas ruḥ, nekkni nezmer i yiman-nneɣ. Amer am kemmini, wellah ma teẓriḍ sani ara terreḍ aqerruy-im. Wali tura, limer mačči d nekk, ad k-yawi wasif d asawen, wamma d akessar yewwi akk medden. Ma d taqemmuct ulac anwa i k-izemren. Nniɣ-ak, telluẓeḍ neɣ ala? Wellah lluẓeɣ, ih. Acu i ɣ-d-tessewweḍ ass-a? D leɛdes, ẓriɣ d wagi tḥemmleḍ. Awi-d, awi-d. Ay d-tefka, ẓriɣ yeqqed-ik-id laẓ. Acu akka txedmeḍ ihi di tmurt? Ruḥ akka ssfeqdeɣ i tmeɣrusin-nni ma uɣent neɣ ala. Timeɣrusin, timeɣrusin. I Nna Ɛelǧiya akked Tiziri sani ruḥent akka? Tiziri tessufeɣ cwiṭ Nna Ɛelǧiya, txaq meskint. Acḥal i ur neffiɣ ara? Neɣ ɛni tɣileḍ am keččini ijaḥ ṛṛay-ik? Ijaḥ ṛṛay-iw, ih. Susem kan. Ass-agi sawlen-iyi-d la police ruḥeɣ. Steqsan-iyi-d ɣef mmi-s-agi n Nna Ɛelǧiya. La police? Ihi yella kra d-ibanen. Atan tewwiḍ-d lexbar lɛali. Ah, ulac d acu i yellan. Steqsan-iyi-d kan i wakken ad tḥeqqen ɣef yisem-is, d aya. D acu kan nnan-d ɣur-k ad tessufɣeḍ awal. Surtout ɣur-m ad tessen Nna Ɛelǧiya. Fiḥel ma nesseḍmeɛ-itt s wulac. Awi-d kan imi ten-mazal ad ttnadin. Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ. Ma d Nna Ɛelǧiya kkes aɣbel, yemmut wawal. Atan ɣur-m, nekk nniɣ-am-d. Ɣas akka tameṭṭut d lbaḍna ur dduklen ara. Ad k-yeɛfu Rebbi. Nekkini d taḥerrit. Ma nniɣ-d yemmut wawal, yemmut wawal. Ɛni yella wasmi ssufɣeɣ lbaḍna n wexxam-ik? Ah. Ayɣer i ttkellixeɣ kan fell-am? Ayen ẓriɣ d acu i yellan. Bɣan kan zeɛma ad d-sbegnen iman-nsen, ataya xeddmen lxedma-nsen, d aya. Acu ara k-iniɣ? Ncallah ad d-iban lḥeqq. Akka meqqar ad tefreḥ ciṭuḥ Nna Ɛelǧiya. Yerna nutni d-ibanen akka, yella wacu yella. Amek akka acḥal d aseggas ulac anwa i d-yesteqsan, tura ruḥen-d kan akka? Awah, yella kra yellan. D-yeqqar wul-iw kra. On sait absolument tout de vous. Célibataire, j'ai une petite amie. Mselxir a Nna Ɛelǧiya. Mselxir a mmi. Acu akka a Nna Ɛelǧiya? Atan ass-agi tɛawzeḍ. Rǧiɣ-k, yella yiwen ccɣel di ddehn-iw. Nniɣ-as ad nehder fell-as ma ulac uɣilif. Acu i yellan a Nna Ɛelǧiya? Yak d lxir kan. D lxir. Ihi ini-d ayen tettxemmimeḍ a Nna Ɛelǧiya, aql-i ɣur-m. Nniɣ-as tura, tagi d ddunit. Nekkni aql-aɣ meqqrit. Tiziri la tettimɣur. Allah ibarek, teḥrec, teɣra, tefhem. Asalas-agi ur d-iban ara. Ilaq ad s-nekkes cckal-agi. Acu am iniɣ? Tiziri mazal-itt meẓẓiyet. Tasaɛet-agi telha-d kan d leqraya-s. Ma d zzwaǧ a Nna Ɛelǧiya, ḥseb i Rebbi mazal-itt i zzwaǧ, ur tewwiḍ ara. Ala a mmi, nekkni s imawlan, akken bɣun meqqrit warraw-nneɣ, nettwali-ten daymen meẓẓiyit. Taqcict attan f tizi n zzwaǧ. Ass azekka ad d-iruḥ lmektub-is. Ayen ad s-nili d ugur. Lḥaṣun, ad d-ifk Rebbi anda i yella ṣṣwab. Ncallah. Ayen nniḍen sakin ishel. Mbeɛd ad nwali. Amek a Fuad a mmi? Terriḍ-d i lbal-ik ayen nehder ddura neɣ ala? Ṣṣeḥ kan a yemma. Wellah ma rriɣ-t-id akk di lbal-iw. Nniɣ-as ad nkemmel 5 wagguren-agi d-yeqqimen. Sakin ad s-d-naf ixef-is. Ẓriɣ. Ẓriɣ awal-iw ur yesɛi ara azal ar ɣur-k. Ulac wi iḥemmlen deg uxxam-agi, ulac. Acu akka d-qqareḍ a yemma? Aha tura ur seččeḥ ara fell-i. Nwiɣ ur tḥareḍ ara akk annect-a. Daymi ur t-id-rriɣ ara di lbal-iw, d aya. Asmi yella baba-k yeǧhed, i leɛmer t-yeǧǧa annect-agi. Dima nettbeddil amkan. Ccher, cehrayen, useggas ad neffeɣ. Tura dayen kullec ifuk. Yak aql-ikem-id ad teswaliḍ. Si l'université s axxam. Mačči d astehzi i stehzaɣ. Meɛna mi txaqeḍ akk annect-a, awer d-tezzi leqraya-nni. Ddurt i d-iteddun, ad nruḥ s anda i m-yehwa. Aha tura, berka ur ttarra ara s ul-im. Dayen a mmi, yeffeɣ-d wul-iw di temdint-agi. La ḥbib la sin. Ɛyiɣ weḥd-i. Bɣiɣ ad nruḥ ad nbeddel amkan. D ayen isehlen maḍi. Yeffeɣ-ikem uɣbel. Ay argaz, imi d-neffeɣ akka ar dagi, bɣiɣ ad nehder cwiṭ. Acu diɣ i yellan? Waqil ass-agi tesɛiḍ ajdid, waqil. D Tiziri i yessnen yiwen weqcic. Tura yebɣa ad d-iruḥ s axxam. Nettat meskint tessetḥa, ur tebɣi ara ad k-d-tini, tugad acu d-teqqareḍ. Ih, Ɣef wayagi ziɣ i yi-d-tẓuɣreḍ ar dagi. Yak yerna dduṛ i d-tenna mazal ur wwiḍeɣ ara zzwaǧ. Ilmeẓyen deg wallen-nsen ad d-ɣreḍ acu bɣan, mačči deg imawen-nsen. U yerna tura d tameṭṭut, ma d mmi-s n tfamilt ayɣer ala? I tura mačči kan akka. Ilaq ad nwali ma d mmi-s n tfamilt, ma yelha uqcic-nni, ad nesteqsi akk fell-as. Nniɣ-ak Tiziri ttekleɣ fell-as, d ṭṭerf deg ifassen-nneɣ, ur tettextir ara yir ṭṭir. Ah, kan tura s leɛqel ur ttḥir ara. Mbeɛd ad nwali. Yak akka. Aha tura. Inta acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Aha. Bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ, ilaq ad d-aseɣ ad waliɣ imawlan-iw. Melmi? Uqbel ad ruḥeɣ ɣer Wehran. Amek, ad d-taseḍ ma ad truḥeḍ ɣer Wehran? Tessuter-iyi-d yemma ilaq ad ruḥeɣ ɣer Wehran. Ɣef wayagi bɣiɣ ad d-aseɣ ad waliɣ qbel imawlan-iw. Acḥal ad teqqimeḍ di Wehran? Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ, ncallah. Tsemma tura nekkini win i d-yusan, mbeɛd ad iruḥ ulac asleɣ fell-as. Mačči kif kif taqsiṭ-agi. Kam teqqar ad leḥqeɣ Wehran, ccher, cehrayen, ncallah ad d-uɣaleɣ. Ok? Ok. Akcem. Monsieur le commissaire, le dossier-nni, taluft-nni n Buḥid atan ikemmel. Tanemmirt-nwen, d ccɣel yelhan. Kemmel, d acu i ixuṣṣen, fkent i le procureur. D'accord, ḥaḍer. Ayi. Yerbeḥ a mmi. Arwaḥ, tebɣiḍ ad nruḥ? Amek ih? U nekk bɣiɣ ad m-d-ssutreɣ yiwet n tɣawsa. Creḍ ayen i k-yehwan. Imi i tettedduḍ di lebɣi, ula d nekk qebleɣ mebla ma ẓriɣ d acu. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, ass n lexmis ad nruḥ ad d-nexḍeb. D ṣṣeḥ la d-teqqareḍ? Neɣ d akellex i tettkellixeḍ fell-i? Aha kan, rfed kan aqerru-k ad k-in-nwali. Kečč ɣur-k ad k-skeɛrer am lḥemdu di tẓallit. Ha d tidet a yemma, ilaq ass n lexmis ad nruḥ ad tt-id-nḥerr, u ad thedreḍ d yimawlan-is. Yyah. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ u ad zziɣ lqedd-iw, u ad zuxxeɣ s mmi, imi ẓriɣ acu i d-sɛiɣ. Lexbar-agi ay-icki a mmi. Ad ruḥeɣ ad d-heggiɣ, ad d-aɣeɣ taqendurt lɛali. Lemmer d lebɣi, ula d baba ad yeddu yid-neɣ. Xas akka ur yettmeslay ara, xersum ad iwali s wallen-is. Ass n lexḍubeg i ttawin medden imuḍan. Anef tura mi ɣ-tt-id-fkan, syin akkin awit-aten-id yessin. Akka i xeddmen medden. Ad nexdem akka i d-tenniḍ ihi. Ass nniḍen ad uɣaleɣ nekk yid-s. Acu ur ttett ara ass n lexmis, a? Ad nruḥ lawan imekli. Akka i d-nnan. Ayɣer ara ruḥeɣ lawan imekli? Afenǧal n lqahwa dayen. Imekli ar ass nniḍen. Akka i s-nniɣ i Tiziri. Tenna-k nekkni leɛwayed-nneɣ, inexḍaben mi ara d-ruḥen, d imekli i sen-nettmuddu. Yyah. Ihi d leɛwayed-nni n tmurt. Am taddart anda i luleɣ. Kif kif. Akka swaswa i nxeddem. Wansi-tt ɛni tagi a mmi? Dagi di la ville i zedɣen. Aha tura. Ass n lexmis ad n-tissineḍ. Yyah. jida, amek yelha ugaṭu-nni? Yeffeɣ-iyi-d yelha? Igerrez, Allah ibarek. Ncallah kan ad sen-yeɛǧeb. Ya Ṛebbi, d wid fi trebḥeḍ. Twalaḍ ay argaz, ata lḥemdullah yewweḍ-d wass-agi. Nniɣ-ak ad nettuɣal d imɣaren, dayen yelli-tneɣ tewweḍ-d i zzwaǧ. Ǧeɛḍ, ihi mazal-ikem meẓẓiy. I tura teswejdeḍ-d kullec, d ayen ur ixuṣṣ wara? Kullec yewjed, dayen, ad d-awḍen kan. Nutni. Waqila nutni. Ɛeslama. Yettili. Labas. Ɛeslama-inek a mmi. Yettili. Labas. Lḥemdullah. Ad ihi ur tennum ara annect-agi n tṣeddarin, aql-iken tḥerḥrem-d akk. Ad yili Ṛebbi yid-wen, kunwi d-yettalin ṣṣbeḥ meddi. Lukan d nekk tuffɣa dayen. Iyya, wa tkecmemt. Tanemmirt-nwen. Mreḥba yes-wen. Teɛyam deg ubrid. Akka. Labas, lḥemdulillah. Aswal fell-awen. Anda-tt ihi teslit-nni ad tt-nwali? Attan akked jida-s tessewjad iman-is, ur tettɛeṭṭil ara ad tekcem. Kker ay argaz, dqiqa. Ay argaz. D acu? Tufiḍ-iyi-d tḥeyṛeɣ. Aqcic-inna, ḥusseɣ am akken ssneɣ-t, ur yebɛid ara fell-aɣ. Ah, ay d kemmini, ɛawed-d lehdur-nni-inem diɣen. Yelha uxxam-nsen. Dayen tura, iyya tura, dayen. Ulac uɣilif. Attan tebɣa. Ɛni ṣṣeḥḥa? A Tiziri! A Tiziri! D yemma i d-yessawalen. Ah, rǧu. Amek, lhiɣ akkagi? Aql-ikem am tsekkurt, Allah ibarek. I Ṛebbi d wid fi trebḥeḍ. Ncallah. Yani. Yenna yelli. Lbaraka. Bxir a mmi. Mreḥba yes-wen. Yesselmek. I kunwi bxir? Labas, lḥemdulillah, swal fell-awen. Lḥemdulillah. Acu i tt-yuɣen? Ulac d acu tt-yuɣen a yemma, ulac. Naǧ. A Tiziri, yella wasmi ur d-texdem akkagi? Ala, tikkelt tamezwarut ad tt-waliɣ akkagi. A jida. Ur ttagad. D la tension kan i tesɛa, tura ad tɛeddi lḥal. Amek akka tekkreḍ ad truḥeḍ? Tameṭṭut attan ger liḥala, kemm ad truḥeḍ, neɣ amek? Mačči d ṛṛbeḥ am tura ad ruḥeɣ. Itezzi leɛqel-iw. Iyya-d ad nruḥ, ad kem-id-yawi ciṭuḥ ubeḥri. Ruḥ ɣer berra, ad k-yawi ciṭuḥ ubeḥri. Zemreɣ. Asalas a mmi kečč. A Tiziri, efk-as lkas n waman, tura ad d-uɣaleɣ. Naǧi, aql-aɣ yid-m, aql-aɣ yid-m. Ɣur-m a Zahya, ɣur-m. A Tiziri, siwel i Weɛli ad tt-yetbeɛ, ad ḥellu iman-nneɣ. Ɣur-m. Ɣur-m a Zahya. Ini-as ad tt-yetbeɛ, ɣur-m ad s-tenser, yefka-tt-id Ṛebbi, ɣur-m a yelli. Dayen, itbeɛ-itt a jida, dayen. Ɣur-m. Acu? Acu xedmeɣ? Acu yellan? Ini-d acu yellan. Ha-ten-a d lekwaɣeḍ. Acu yellan? السلام عليكم. A chef. Madame Ḥelluma, fell-am i nettnadi. Acu xedmeɣ? Acu yellan? Ay a Fuad a mmi. A Fuad. Ur ttagad a Nna Ɛelǧiya, ur tqelliq ara. Amcum yettas-it-id wass-is. Ur ttagad. Attan cudden-as ifassen-is. Yella Rebbi, lḥemdullah. Lḥemdullah ya Rebbi. Ad ixelleṣ. Lḥemdullah. Anti azekka, anda nruḥ daɣen? Azekka ad nruḥ ɣer tmurt nekkini. Ad dduɣ. Xaṭi, azekka ulamek. Ilaq ad nruḥ ad ẓreɣ jida. Yella d acu ara yi-d-tini. Yerbeḥ. Mi tleḥqeḍ siwel-iyi-d dagi. Ncallah. Ncallah. Gar ṣṣwab d wul, gar leɛqel akked tasa, Salas yezga yewḥel. Tidet i d-yeffalen ɣef tudert-is, tger-it gar sin iberdan n wefran. Ḥelluma teskaddeb fell-as, teffer-as tidet, tekkes-it-id seg ujlal n jida-s, amzun akken tuker-as temẓi-s. Maca seg tama nniḍen, tesker-it-id, tṛebba-t-id, tesɣar-it almi yewweḍ d argaz. Ihi, akken ur irennu aṭṭan ɣef waṭṭan, yefren abrid n talwit, n tegmat, akken ur d-yettili taɛdewt gar wid tesdukkel tgella d tisent. Teẓriḍ a mmi, ayla-k ad k-iffeẓ ur k-isseblaɛ. Diri-t aɛdaw-it. Yelha ssmaḥ. U yerna d idammen-nneɣ. Ad k-iniɣ kan a mmi, ad iseɣfel Ṛebbi lhemm. Ncallah a jida. Urgaɣ-k ay axxam, ass-a tettureḍ imawlan. Urgaɣ-k ay axxam, ula d inebgawen llan. Urgaɣ-k ay afrag. Urgaɣ-k ay afrag, nejmaɛ zik-nni, nɛawez i yitran, i tmucuha n setti. Ttxil-m a targit, jmeɣ-ten anef-iyi. Urgaɣ-k ay axxam. Argu, tirga n uɣrib, argu, tirga ugujil, argu, tirga n uɣrib, urgaɣ, ukiɣ-d awḥid. Urgaɣ-k ay axxam, ass-a teččureḍ imawlan. Urgaɣ-k ay axxam, ula d inebgawen llan. Urgaɣ-k ay afrag. Azul yuli wass, a widak ɛzizen, ncallah ar yiwwas, a ṣṣlaḥ lqerwan. Ttxil-m a targit, si lweḥc n yeɣriben. Urgaɣ-k ay axxam. Argu, tirga n uɣrib, argu, tirga ugujil, argu, tirga n uɣrib. Urgaɣ-k ay afrag, nejmaɛ zik-nni, nɛawez i yitran, i tmucuha n setti. Ttxil-m a targit, jmeɣ-ten anef-iyi. Urgaɣ-k ay axxam. Argu, tirga n uɣrib, argu, tirga ugujil, argu, tirga n uɣrib, urgaɣ, ukiɣ-d awḥid. Urgaɣ-k ay axxam, ass-a teččureḍ imawlan. Urgaɣ-k ay axxam, ula d inebgawen llan. Urgaɣ-k ay afrag. Azul yuli wass, a widak ɛzizen, ncallah ar yiwwas, a ṣṣlaḥ lqerwan. Ttxil-m a targit, si lweḥc n yeɣriben. Urgaɣ-k ay axxam. Argu, tirga n uɣrib, argu, tirga ugujil, argu, tirga n uɣrib.